Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bor. Welcome back bersama Kang Afrek. Oke, ini masuk UGD Samsung S8. Gak bisa dicas, Bor. Tuh, mentok itu ada apa nggak tahu dah. Ada apanya itu? Gak bisa masuk ini, mentok gitu. Susah banget nih. Ada yang mengganjal. Kita coba bongkar. Kita speed up ya, Bor. Nah, di sini nih nge-LED. Nah, ininya harus pelan-pelan, Bor, karena dia dari kaca Corning Gorillaz juga nih. Ada banyak jebakan. Nah, udah terbuka. Kita harus buka bautnya semuanya. Nah, ini buat wireless chargingnya diangkat dulu karena ada baut di bawah itu. Dari bawah semua satu-satu dibuka dulu. Ini, yep. Terus S8 keren banget sih ini. Mesin dalamnya rapi banget gitu dibanding handphone yang ya merek sebelah gitu. Kita harus congkel ininya nih, hati-hati. Nah, buka. Oke. Nah, kalau untuk ngebuka UI charger ini sebenarnya nggak usah ngebongkar mesin juga sih, tapi harus bongkar mesin pas masang mah. Nah, kita buka dulu semua ya. Ada baut-bautnya nih. Dari fleksibel LCD. Nah, sama tutup mesinnya nih kita buka dulu. Taruh semua. Awas jangan sampai hilang bautnya. Lepasin dulu fingerprintnya. Congkel dikit-dikit. Truk. Buka ternyata. Oke. Nah, taruh. Kita buka deh penutup mesinnya nih. Pelan-pelan ya, Bor. Banyak fleksibel, ini bahaya di sini nih. Di sini. Oke, sedikit-sedikit aja, cari celahnya. Nah, ini. Coba. Nah, oke. Angkat sedikit, dikit-dikit, pelan-pelan. Nah, udah kebuka. Mantep kan kalau Samsung tuh begini nih ya, padat gitu isinya. Nah, kita lepas dulu nih soket baterainya, Bor. Track. Nah, angkat itu. Tapi sebelumnya kita lepasin dulu UI bawahnya nih, soalnya kita mau ganti UI-nya. UI itu ya flexible board charging, Bor. Dia gantinya satu set, nggak bisa konektornya doang karena dia udah Type C. Nah, buka bautnya. Itu kan buat konektor headset ya. Kita harus buka bautnya. Buka dikit fleksibel headsetnya. Nah, awas. Nah, lepasin. Taruh, awas. Jangan sampai hilang. Lepasin.
kabel antenanya nih. Nah, sama antena wifi biasanya di sini nih. Nah, ke atasin ininya ya. Nah, kita lepasin deh. Tuh gitu. Aduh, susah nih. Pelan-pelan nih Bor, pelan-pelan. Aduh, serem. Nah, kita lepas dulu fleksibel LCD-nya, hati-hati. Angkat dikit ininya. Nah, itu lepasin juga. Susah kalau dari sini. Dari lubangnya aja dah. Nah, gini. Ke atasin. Dah. Nah, keangkat. Lepasin deh Bor. Nah, nanti ini yang mau kita ganti. Namanya flexible UE board charger. Ini dia yang baru. Kita unboxing dulu. Nah, di UE ini udah satu set Bor. Plugin buat charger, terus konektor charger, konektor headset, udah kesini semua dia ininya koneksinya, antena kesini semua. Nah, kita coba pasang tanpa mengangkat mesin ya. Susah kalau nggak diangkat dulu mesinnya, susah. Oke, kita lepasin aja dah mesinnya. Dari tadi nggak masuk ini. Keras banget tuh, nggak nempel-nempel soketnya. Perkara nggak bisa dicas aja ribet Bor. Kalau handphone Samsung. Lepasin aja mesinnya. Susah masangnya kalau nggak diangkat mesin mah. Yang penting kita hati-hati aja Bor ya, angkat mesinnya. Pakai perasaan cinta. Pelan-pelan. Jangan dipaksa. Lepasin dulu kartunya, SIM tray-nya. Nah, baru kita angkat mesinnya. Oke, awas. Ada yang masih nempel soketnya. Hati-hati. Nah, lepasin lagi sambungan kabel antenanya nih. Dah. Oke, sok angkat. Nah, kan? Masih keras aja. Oh iya, kamera ini ya ampun soketnya. Astagfirullah, untung kagak lupa. Sobek ntar kalau lupa. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Taruh dulu. Nah, sekarang kita pasang UI-nya ya. Nah, ini soketnya di ujung. Nah, ke situ. Tuh, kan gampang kalau dilepas dulu mesinnya mah. Nah, udah dirasa udah nyeklik. Udah. Itu tinggal pasang lagi ke frame LCD-nya. Nah, ke situ. Kita pasang lagi. Hati-hati, fleksibelnya awas, jangan ada yang kegencet. Urat aja kalau kegencet kan sakit tuh. Apalagi fleksibel LCD nih, kegencet, wah amsyong. Harga LCD S8, gila Bor. Sama kayak beli handphone merek sebelah satu biji. Nah, pasang soket LCD-nya, tapi jangan dulu dipasang soket baterai ya. Kita rapiin dulu ke posisi frame LCD-nya nih, si UI-nya nih. Emang agak susah nih ngepasinnya nih, karena kan masih baru.
pelan-pelan aja. Nah udah, mic-nya masukin ke tempatnya. Oke, presisi oke. Nah ini buat antenanya. Nah oke, siap. Pasang kabel antenanya, soketnya ya. Kalau ini lupa masang, tiba-tiba hilang sinyal nanti, lemah sinyalnya. Nah kalau udah, yang ke mesin udah, sekarang kita coba tes dulu. Bisa nggak? Coba tes. Oke, berhasil Bor. Bisa. Nah, mantap. Alhamdulillah beres. Ini perkara cuman gak bisa ngecas doang, karena konektor ininya rusak, harus satu set gantinya. Cuman ompong gigi konektornya, harus satu set. Oke, untuk kali ini sampai di sini dulu ya Bor ya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe dan bagikan ya Bor.